Buenas para todos, para todas que nos están siguiendo. Es para nosotros, como siempre, un gusto. Esta vez vamos a trabajar en nuestro tercer podcast que trae por título Wie kam die deutsche Sprache nach Südamerika oder nach Lateinamerika? ¿Cómo vino la lengua alemana a Sudamérica o a Latinoamérica? Creo que había quedado perfilado en el último podcast. Y como siempre, mi amiga y colega Eva Buica nos acompaña. Ya habíamos dicho en alguna ocasión, ella estudió italiano, húngaro y alemán en la Universidad de Graz, en Austria, y allí mismo se recibió como magíster en filosofía con el Schwerpunkt como el acento en traducción e interpretación. Eva, muchas gracias como siempre por acompañarnos. Y si te parece, empezamos con nuestro tema. Bueno, no sé si quieres decir algo. Hallo Fernando, ich begrüße dich dieses Mal direkt aus Graz. Es ist ein sehr, sehr heißer Tag heute und übrigens auch sehr, sehr inspirierender Tag. Wir haben letztes Mal über Dialekte gesprochen und wieder einmal habe ich daran denken müssen, als ich vor einigen Tagen in Graz angekommen bin. Bueno, llegó a Graz y ha escuchado allí digamos, en la sociedad o en ese pueblo, un dialecto muy peculiar, digamos, del alemán. Entonces, como que le recordó nuestro último podcast. Sashun. Also dieses Phänomen, dass Dialekte aussterben bzw. verloren gehen, beziehungsweise dass sich Dialekte untereinander auch mischen, sodass Regiolekte entstehen, ist tatsächlich spürbar. Was mir auch noch aufgefallen ist die Tatsache, dass die jüngeren Generationen ein sehr klares Standarddeutsch sprechen. Also, okay. Ja, ja. Okay, aber die alte Leute nicht. Also die alte Leute spricht immer noch verschiedene Dialekte und so. Also diesen Grazer Dialekt, ja, hört man Ja. nicht mehr oft. Und man muss ihn eigentlich fast suchen. So, interessant. Ja, also Eh, eh, während, ya, súper. La profesora Eva nos habla de un fenómeno que ha podido como capturar en este momento, y es que habíamos dicho que los dialectos tienden a perderse, ¿no? A morir, los regiolecte, que quedan como huellas, pero siguen habiendo, o sea, y ella lo que ha podido constatar es que los jóvenes hablan un sehr klares Hochdeutsch, ¿no? Un alemán estandarizado muy claro, pero que encuentra que en los adultos o en las anteriores generaciones sigue digamos, habitando esos dialectos. Ja, bitte. ja, aber man muss es heute schon suchen, nicht? Es ist nicht mehr so gang und gäbe, nicht mehr so üblich, den Grazer Dialekt zu hören. Und das ist ein bisschen traurig, Ja, weil dieser Dialekt ja auch zur Geschichte dieser Stadt gehört, zur Geschichte der Menschen, die hier lebten und auch leben. Und das vermisse ich ein bisschen. Natürlich passieren eben solche große Veränderungen in einer Gesellschaft, die sich sehr, sehr stark mischt. Die Grazer Gesellschaft ist heute eine sehr gemischte Gesellschaft. Was meine ich? Es gibt sehr viele Mischfamilien, also zwischen Österreichern und Menschen, also Migranten, sei es in erster, zweiter, dritter Generation aus dem Balkan oder aus Kleinasien oder aus verschiedenen Ländern Afrikas sich vermischt haben, also durch Heirat, durch das Eingehen von anderen Bindungen auch. Ich meine jetzt nicht unbedingt Heirat, sondern ein Zusammenleben. Und es ist eine sehr, sehr, sehr internationale Stadt geworden. okay.
Also ich übersetze. Ella dice que escuchó entonces ese Grazer dialecto, ese dialecto de Graz, la ciudad de Graz, y bueno, digamos, esos dialectos, dice la profesora Eva, pertenecen a una ciudad y pertenecen a una historia, están arraigados en una sociedad y que es un poco, hay alguna nostalgia, digamos, en ver cómo la sociedad de Graz, la ciudad, es ahora una ciudad muy mezclada, como llena de contrastes, ¿no? Eh, hay gente de Austria, por supuesto, pero también hay muchas conexiones ya de segunda o tercera generación con migrantes, migrantes de los Balcanes, migrantes de Asia, migrantes de África, y entonces en este momento hay una Ciudad muy international. Ich hätte vielleicht eine Frage. Wie findest du Sí. die Verbindung zwischen die Dialekte dieser Stadt und die Geschichte dieser Stadt und die Kultur dieser Stadt? Yo formulo una pregunta que me pareció bonito en lo que dijo Eva, y es, ¿cómo encuentra ya la conexión entre el dialecto de esa ciudad y la historia de esa ciudad o la sociedad que es esa ciudad, que ella ve como con nostalgia, ¿no? Que se está perdiendo? Was würdest du sagen? Ich bin mir nicht sicher, ob ich die Frage verstanden habe. Ja, Was meinst du mit Konnexion zwischen ja, der genau. Das alten, wegen Verhältnis. der, ja, Ah, wie, ich glaube, ich habe die Frage nicht ganz verstanden. Kannst du sie okay, vielleicht also, anders stellen? okay. Du hast gesagt, dass diese Dialekte von dieser Stadt Graz hat eine Verbindung, ein Verhältnis mit der Geschichte dieser Stadt und dieser Dialekt, hast du gesagt, gehört dieser Stadt. Und ich frage mich, warum gehört dieser Dialekt zu dieser Stadt? Wie findest du diese Verbindung, ähm, äh, diese Gehörigkeit zwischen die Stadt und die Dialekt? Das ist eine sehr große Frage. Also Ja, also, ich müsste sehr weit einholen, um diese Frage zu beantworten. Am einfachsten, die einfachere Antwort wäre, der Grazer Dialekt ist ja auch dadurch entstanden, dass vor, vor Jahrhunderten, als es die Stadt so noch nicht gab, hier viele kleinere Ansiedlungen gegeben hat. Mit der Zeit sind diese gewachsen und jede dieser, ich nenne sie mal Siedlungen oder ja, Dörfer waren es nicht. Es waren später dann auch so fürstliche Besitzer, also nicht Besitzer, sondern Propiedades. ¿Sí? ja, Und jede von ihnen hatte auch ihre eigene Sprache, ihren eigenen Dialekt. okay, Und mit der Zeit sind diese aber alle zusammengewachsen und es bildete sich langsam die Stadt Graz. Die Stadt Graz hatte ja auch sehr viele Berührungspunkte zu Italien, zu anderen Ländern wie Slowenien, Kroatien, Serbien, auch Ungarn. okay, Und durch die Sprache äh, dieser Länder oder durch die Sprachen dieser Länder hat sich dann auch der Grazer Dialekt weiterhin gebildet, bereichert. Deswegen ist ja der Grazer Dialekt auch etwas anderes als das Wienerische. okay, okay, ¿Sí? interesante. Ok, also ich übersetze. Eva nos dice, pues la historia, responder a la pregunta, otra vez la pregunta que era como,
la conexión o la pertenencia entre el dialecto y la ciudad, pues tardaría un tiempo, tal vez más de un podcast, pero pues ella como que Eva nos da como una orientación en general. Ella pues es de hace si- siglos, eh, hubo varios asentamientos y varias, de gente procedente de distintos lugares. Digamos, Graz tiene una conexión con, o sea, tiene Berührungspunkte, como puntos de roce o puntos de contacto con Italia, Viena, Croacia, Serbia, Hungría, y eso hace que también el alemán que se abre allí sea bien particular y, por ejemplo, muy diferente con respecto al alemán de Viena, que no están muy lejos de Viena, ¿no? Es relativamente cerca. Bueno, si uno compara las distancias con Latinoamérica, eso es cerca. Entonces, Sí, eso en general nos ha dicho. Ja, musst du noch etwas sí. sagen? Also Oder fangen wir mit dem Pod Ja, also ich finde diese Frage sehr schön, aber sehr groß. Und ja, wenn ich die Möglichkeit hätte, über dieses Thema ein bisschen zu sprechen, dann würde ich eventuell im nächsten Podcast oder in einem anderen zukünftigen Podcast dazu mehr sagen können. Aber heute würde ich gerne darüber sprechen, wie die deutsche Sprache überhaupt nach Lateinamerika gekommen ist. genau, fangen wir an. Ähm, Bueno, ahora sí vamos ja, a nuestro tema, que es cómo llegó la lengua alemana a Sudamérica. Also, wir hören dich, Eva. ja. Also, wie ich schon also in unserem ersten Podcast erwähnt habe, es gibt sehr, sehr, sehr viele Quellen zur historischen Ereignissen und äh, weil diese Gespräche nicht unbedingt einen wissenschaftlichen Charakter haben wollen, sondern vielmehr erzählerischen Charakter. So habe ich mich auf sehr wenige Quellen konzentriert und ich würde gerne mit euch all das teilen, was ich da selbst gefunden habe. Super, ich übersetze. En el primer podcast que hicimos, nos recuerda, Eva, eh, vimos como las distintas fuentes de las que procede el idioma alemán. Ella hoy se concentrará en algunos momentos como generales de la llegada de la lengua alemana a Latinoamérica. ¿Ya? ¿Habe ich gut verstanden, oder? Ja, okay. Ja, also es wird kein wissenschaftlicher Vortrag sein Gen- über die Ankunft der Genau. deutschen Sprache in Lateinamerika, sondern vielmehr ähm, es wird vielmehr eine Erzählung sein. Ja, Ok, ok, no, no se trata de un acercamiento riguroso, científico a la llegada del alemán en Latinoamérica, sino algo más bien general y como una especie de narración. Ah ja, gut. sí, ja. Also ich war selbst sehr überrascht zu lesen und zu hören, dass als Kolumbus sozusagen Lateinamerika entdeckt hatte, ja, die Amerikas entdeckt hatte, äh, nicht nur die spanische Sprache, also mitgekommen war, sondern auch andere Sprachen und darunter auch Deutsch. Ok, nos dice entonces, lo primero que hay que decir es que Colón no solamente, bueno, llegó descubrió América, como sabemos, 1492, pero no solamente llegó con el español, sino llegaron otras lenguas, como el alemán. Ja. Ja, und eine davon war ja Deutsch. Und ich habe mich dann gefragt, aber was waren das für Leute, die mitgefahren sind oder die mit auf diese Reise gekommen sind, beziehungsweise warum sie überhaupt aus Europa weg wollten. Und es gibt ja mehrere Gründe. Also damals, als Kolumbus Amerika entdeckt hatte, gab es in Europa schwere Hungersnöte, sehr, sehr viel Armut. Ok. Bueno, una pregunta que plantea
muy interesante y es, no solamente llega a Colón, sino llega con otra gente y la pregunta que habría que formular es, ¿y por qué esa gente se quería ir de Europa? Entonces, digamos, una respuesta inmediata que nos ofrece Eva es, pues, porque había hambruna, había hambre en Europa y mucha pobreza. Ja. Ja. Ähm, die politischen Verhältnisse waren auch nicht die besten zwischen den Ländern, aber auch innerhalb der Staaten gab es kein Gleichgewicht. Ok, las relaciones políticas, digamos, al interior de los estados y entre los estados tampoco eran las mejores. Ja, also folglich waren es die ärmeren Menschen, die zumindest die deutschsprachigen Regionen verlassen haben. Das waren zum Beispiel Landsknechte, aber auch Söldner. Ok, entonces de distintas regiones de los países de habla alemana, pues migró gente y entonces eran como ganaderos, Landskräfte, como agricultores más bien, y Söldner, Die como mercenarios, Landsknechte, sí, Landsknechte, ¿sí? Y como, sí. como soldados también. Ja, aber Sí. als Söldner sind eben Mercenarios, ähm, sind solche Soldaten, die nur auf eine bestimmte Zeit äh, kämpfen ja. gehen, damit sie gut verdienen und dann hören sie auch wieder auf. Also sie bleiben nicht ein Leben lang Ok, Soldaten. ok, entonces no son soldados propiamente, sino mercenarios, porque es un tipo de soldado que pelea mientras gana un buen dinero y por un tiempo, o sea, no se sacrifica por su patria. Entonces lo que emigraron fueron Sí, gana, agricultores y mercenarios, ja, no soldados. Ah, ja. ja. Ähm, also das war so, ja, Ende des 15. Jahrhunderts und Anfang des 16. Jahrhunderts ähm, gab es dann eine verstärkte Auswanderungstendenz von Deutschen, Österreichern, aber auch ja, Ok, aus der Schweiz. ok, a principios del siglo XIX, del siglo XVI, perdón, inicia una tendencia migratoria fuerte de germanoparlantes de Austria, Alemania, hacia Sudamérica, o Latinoamérica. Mhm. Und warum war es überhaupt möglich, dass mehr Leute, also nicht Spanier, nach Mittel- und Südamerika auswandern durften? Ok, entonces mucha gente, más gente que no procedía de España, le era permitida migrar hacia Centroamérica y no hacia Mhm. otros lugares, imagino. O sea, la primera migración tuvo lugar hacia Centroamérica. Ok, also de Alemania. Ja. Ah, ja. Mhm. Deutschsprachiger. Mhm. Es gab damals Einreisebestimmungen, die lockerer waren für Nicht-Spanier. Ok, era gente que, que no iban hacia donde no permitiera España. Oder nochmal, bitte? Also wenn man kein Spanier war, wenn man zum Beispiel Also, ein si uno Deutscher no era war español, oder genau. sí, dann war es einfacher, nach Mittel- und Südamerika einzureisen, Ah, ok, weil die Einreisebestimmungen lockerer waren für diese ok. Menschen. Für die Spanier waren sie strenger. Ok, si uno no era español tenía que emigrar a ciertos lugares y entonces esos lugares a los que, si uno no era español de Europa, entonces tenía que ir a lugares determinados y para los españoles mismos era noch strenger, más estricto, más difícil Sí. migrar a Sudamérica, Mhm. ok. Mhm. Und
das machte möglich, dass nicht nur Landsknechte und Söldner Okay. nach Mittel- und Südamerika einreisen konnten oder kommen konnten, sondern auch viele Kaufleute oder Ok. auch sehr viele Bergleute. Ok. Y esa fue la Ja, razón por la cual no solamente emigraron, como dijimos, agricultores y mercenarios, sino también Kaufleute como comerciantes y Bergleute, o sea, como mineros, gente de minas, gente de sí, montaña, mineros. Allá. ja, ja. Und diese Gruppen, also diese neuen Migranten, ließen sich vor allem in Santo Domingo, Venezuela, Kuba und Mexiko nieder. Ok. Estos migrantes se sentaron en Santo Domingo, Venezuela, México, ya, ¿verdad? Kuba En Cuba, ya, genau. und Kuba. Ja. Ja, was ich nicht gesagt habe. Also die ersten so vereinzelte deutschsprachige Einwanderer sind nach, also auf die Insel Hispaniola gelandet. Also heute ist es die Dominikanische Republik und Haiti. Ok, mucha de esa gente emigró a la isla Hispaniola, no sé cómo se traducirá al español, Hispaniola, y que es lo que hoy conocemos como República Dominicana y Haití. Ok, Mhm. Ja, so, aber jetzt zurück zu diesen Kaufleuten und diesen Bergleuten. Also diese Bergleute brachten mit sich auch die Fachsprache der Bergleute. Und das dürfte, man nimmt das an, dürfte so ziemlich die erste Fachsprache gewesen sein, auf Deutsch, ja, die ok, nach Mittel- und Südamerika gelangt ist. ok. Esa gente, por ejemplo, esa Bergleute, esos mineros, viajaron con su propia Fachsprache, como jerga, podríamos decir en español, su propio tipo Mhm. de manejo del idioma alemán, la jerga. Esas fueron las jergas que llegaron en principio, o los tipos, o la manera como llegó el alemán acá. Ok, Mhm. Aber über den tatsächlichen Sprachgebrauch in dieser Zeit lässt sich nur spekulieren. Also man kann es nicht mit hundertprozentiger Sicherheit sagen, dass das so war. Ja? claro. Also man Allá. spekuliert so. Ok, uno no puede saber sobre el uso, digamos, de esa lengua, solo se puede especular. Ok, Mhm. Äh, also diese äh, stärkere Masseneinwanderung nach Mittel- und Südamerika, die ich jetzt erwähnt habe, war so um das Jahr 1526, 29. Sie? 1526, Mhm. 29. Sie? Ok, 1526, 1529. ok. Bueno, este movimiento migratorio tuvo lugar más o menos entre 1526 y 1529. Ok, Mhm. Sie. Also man kann diese Zeit ja als als Beginn der deutschen Auswanderungstätigkeit bezeichnen. ok. Tiempo se señala como el inicio de la migración, de la actividad migratoria de Alemania hacia nuestra región. Ok, Sie. Also ich würde nicht nur der Alemannia sagen, sondern eher der deutschsprachigen, weil es sind ja nicht nur aus aus dem heutigen Deutschland sozusagen, also jetzt beziehe ich mich auf das geografische Deutschland, äh, Auswanderer, Einwanderer gewesen, sondern auch aus Österreich, ja, vor allem ok, aus Tirol. Aus Tirol äh, sind einige in dieser Zeit auch nach Mittel- und Südamerika gekommen. Aber es ok, waren halt so wenige im Vergleich zu denen aus Deutschland, dass man sie fast gar nicht erwähnt. So, ok.
Also, Und, ich übersetze. No hablamos de Alemania y de migración de Alemania a Latinoamérica, sino sobre todo de Austria y más específicamente de una región que se llama Tirol. Fue de esa región que se migró, que tuvo lugar fundamentalmente esa migración. mhm, ähm, also was ich meine, was ich eigentlich gemeint habe, ist, äh, dass das keine reine Migration aus Deutschland war, sondern vielmehr so aus dem deutschsprachigen Raum, Deutschland und Österreich. Ok, sí, digamos, lo que tenía lugar era una migración desde el área germanoparlante y no de lo que hoy conocemos como los países Alemania, Austria, sino desde el mundo germanoparlante. Naja. Mhm. Ja, wie wir alle wissen, entstand oder kam es in Europa zu der sogenannten Spanischen Inquisition. Ajá. Ya, sí, Ja, venía de Europa la denominada Inquisición, naja, como todos sabemos. mhm. Sí. Ja. Und durch diese spanische Inquisition wurden diese Einwanderungen, so circa 1570, wieder sehr stark eingeschränkt. Ok. Y con la Inquisición española, después, aproximadamente hasta 1560, se hicieron más estrictas o más limitadas las posibilidades de viaje o de salir hacia América. Naja, Die Migration. migración. Sí. Und deswegen konnte fast niemand mehr nach Mittel- und Südamerika einreisen. Aber es gab doch sehr, sehr wenige deutsche Jesuitenpadres, ja, die nach Mittel- und Südamerika einreisen durften. Ok. Bueno, hubo entonces en ese periodo, en todo caso, unos padres jesuitas de procedencia alemana a los que les fue permitido llegar a América. Naja. Sí. Mhm. Aber diese Lage ändert sich mit der Zeit und doch erst gegen Ende des 18. Jahrhunderts. Also es hat Ja, sehr viele Jahre gedauert, bis sich diese dieses Einreiseverbot mehr oder weniger aufgehoben wurde. ok. Solo fue hasta el siglo XVIII, nos dice Eva, cuando esas prohibiciones y esas limitaciones se pudieron superar y llega un nuevo momento de raíz, como de migración otra vez, de partida de gente de Alemania, de gente germanoparlante, no Alemania, porque uno se cruza con lo que es Alemania y no son germanoparlantes. Naja, Mhm. Ja, aber dann überraschenderweise passiert eine sehr große Veränderung, eine große Öffnung, nämlich im 18. Jahrhundert, also Ende des 18. Jahrhunderts, ähm, begannen dann Forschungsreisende aus Deutschland nach Mittel- und Südamerika zu reisen. also Einer davon war Alexander von Humboldt. natürlich. Claro, entonces ¿Sí? una cosa que sucedió a finales del siglo XVIII fue esos viajes investigativos o de investigación. El más conocido del que todos sabemos es el de Alexander von Humboldt, que estuvo en América en general. Naja, Sí. Ein anderer Faktor, der zu dieser Änderung oder diese Änderung möglich machte, waren die kaufmännischen Kontakte, ja, zwischen Mittel-, Südamerika und Europa. ok. Und diese Allí- Kontakte wurden auch immer mehr. ok. Otra cosa que sucedió en ese periodo fue ese Kaufmännische
el contacto de comerciantes, Sí, also es gab Geschäfte, Businesses. Geschäfte, exacto, es de negocios, contacto de negocios que, digamos, multiplicaron el contacto entre germanoparlantes y América, allá, y lo hicieron, y como que fue paulatinamente creciendo, allá. Sí. Mhm. Und schon sind wir im 19. Jahrhundert, also schnell Ok, vergeht die Zeit. ok, en el siglo XIX, ya, Okay. Und nun haben wir die tatsächliche deutschsprachige Einwanderung. ok, Also aquí, ya, in diesem Jahrhundert beginnen die neu gegründeten Staaten in Mittel- und Südamerika. ya. Bueno, en esos, Ja. o sea, en el siglo XIX ahora pasamos, cuando tuvo lugar ahora sí la migración real, efectiva, de germanoparlantes a Mittel y Sudamérica, a Centroamérica y Sudamérica. ¿Aparecieron Mhm. nuevas ciudades, dices? ¿Estabas diciendo? Ich wollte sagen, zu diesem Zeitpunkt gab es in Mittel- und Südamerika bereits die neu gegründete Staaten. Ok. Ok, Ja. en este momento se fundaron nuevas ciudades en Mittel y Sudamérica, en Centroamérica y Sudamérica. Allá. Mhm. Und nun sind es gerade diese neu gegründeten Staaten, die gezielt nach europäischen Einwanderern suchten. Ok, Also diese Staaten brauchten oder wollten europäische Einwanderer haben, damit sie ihre Staatsgebiete vergrößern und sichern konnten. ok. Nämlich, Se fundan nuevas ciudades que ahora buscaban migrantes europeos para ampliar su territorio, el territorio de esas ciudades. Ahora se buscan inmigrantes. Ajá. Weiter, bitte. sí, pero digo También países como asegurarse. estados, Also estados, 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 Städte, also Ländern. Entonces, esos Staaten. nuevos, ya, genau. Entonces, se fundan también nuevos estados que ahora buscan nuevos migrantes europeos para asegurarse, imagino, frente a otros estados internamente y para ampliar su territorio. Naja, Mhm. ja, also noch etwas? Eva? Ja, die Verbindung ist jetzt ein bisschen schwach. Okay. Also, Okay. wovor wollten Sie sich diese neuen Staaten eigentlich schützen oder was wollten Sie sichern? Also es gab ja dadurch auch neue Nachbarländer, aber auch die indigene Bevölkerung in unberührten Regionen. Ja? Und durch die Präsenz europäischer Einwanderer wollten sich diese Staaten ähm, schützen. Ok. De lo que se trataba era de hacer más seguros los estados frente a otros estados más grandes, pero también los migrantes europeos hacían que el Unberührte, como el pueblo intocado, Bevölkerung, ¿no? Como el pueblo intocado de los países ya existentes, o sea, las comunidades como tradicionales de acá, de Latinoamérica, como asegurar esa población nueva que llegaba y protegerse de ese pueblo intocado que eran pues comunidades ancestrales y demás. Naja, Sie. Diese Einwanderung, so im 19. Jahrhundert, kann in unterschiedlichen Phasen eingeteilt werden. ok. Esto, entonces, esa migración del siglo XIX se puede dividir en varias fases. Ok, ya, Ja. erste Phase. Und auch die in den Einwanderungsländern selbst wird diese Einwanderung in unterschiedlichen Phasen eingeteilt. Ok, ¿Sí? sí, ese Einwanderung se puede, esa Einwanderung, o sea, inmigración se puede dividir en distintas.
olas o fases. Naja. Sí, bien. Die erste Phase dauert etwa vom frühen 19. Jahrhundert bis zum Ersten Weltkrieg. Ok, la primera fase va desde el inicio del siglo XIX hasta la Primera Guerra Mundial. Ya, Mhm. Und diese erste Phase ist Teil der deutschsprachigen Massenwanderung. Ja? Äh, Allerdings ist es ja so, dass der Großteil dieser Massenauswanderung in den USA, also in der heutigen USA, stattfindet. ok, la primera fase es una fase masiva de migración y el destino de esa migración fue fundamentalmente los Estados Unidos. Ja, und diese beginnt im frühen 19. Jahrhundert und dauert bis zum Ersten Weltkrieg. Das ist so die erste Phase. Sí. Y esa fase empieza al principio del siglo XIX y va hasta la Primera Guerra Mundial. Allá. Mhm. Innerhalb Lateinamerikas sind Ya, die Hauptziele ok, dieser Migration ya, Brasilien, ok, Argentinien, Chile, ok, Paraguay, Uruguay, Bolivien, Perú, Costa Rica. ok. El Hauptziel, los principales destinos en Latinoamérica fueron Brasil en esta primera fase, Argentina, Chile, Paraguay, Uruguay, Bolivia y Perú. Ok. Und Costa Rica. Y Costa Sí, Rica, perdón. Eso. ja. Innerhalb dieser Länder werden die Einwanderer sehr oft, ja, in ländlichen Regionen angesiedelt. Und warum? Weil diese Regionen zu Nutzflächen gemacht werden mussten. Nutzflächen sind äh, Territorien, die für Landwirtschaft Ok, dienen sollten. ok. Esa primera, traduzco de una vez. Esta primera migración o esta migración, esta fase eligió como asentarse a Ingesiedelt, ¿no? Como asentarse en regiones agrarias, en el campo. Sí, Y eso era porque necesitaban utilizar tierras planas y territorios para la agricultura. ¿Ya? ja. Und so sind dann in diesen ländlichen Regionen so die ersten Siedlungen und Ortschaften entstanden. Ok, y fue en estas primeros Ortschaften, como localidades, donde surgieron los primeros asentamientos. Mhm. Esas regiones agrarias, otras como el campo, ¿ya? Ja, ja. Also die Einwanderer ließen sich dort nieder und begannen den Boden, also die Erde für Landwirtschaft vorzubereiten. Ya, genau. Entonces, lo que Ja, decían era sentarse y del suelo sacaban riqueza para promover la economía agraria, ¿ya? sí. Die zweite Welle Ok. La findet, segunda fase, sí. sie findet während und nach dem Zweiten Weltkrieg statt. Ok, esa segunda fase tuvo lugar durante la Segunda Guerra Mundial y después de la Segunda Guerra Mundial. Genau. Ok, Und wer waren also hauptsächlich die Auswanderer, Einwanderer dieser Welle? Es waren hauptsächlich jüdische Geflüchtete und andere politisch verfolgte Menschen, ok, aber ok, auch, Nationalsozialisten, die auf der Flucht waren. ok. Bueno, esa fase que va durante y después de la Segunda Guerra Mundial, pues recibió judíos perseguidos, también gente
por razones, perseguida también ya por razones políticas y no solo pues lo de los judíos raciales, y también nacionalsocialistas, ¿no? Naja, o sea, die auf der fascistas, Flucht waren. Sí, ya, que iban en fuga. Sí. so nach dem Zweiten Weltkrieg. Ja. Aber diese zweite Welle von Migranten mh, hat eher die Städte gewählt. Also diese Menschen haben sich eher in Städte äh, niedergelassen. Ok, esta migración, esta segunda fase, claro, se distingue de la primera en que ya esta gente migra o se asienta en ciudades, no buscando una economía agraria, ¿no? ¿Ya? Mhm. Ja. Ähm, die Hauptzielländer dieser Welle Ok, sind weiterhin Argentinien, ok, Bolivien, Chile, ya, die Dominikanische Republik, Uruguay ya. und zum ersten Mal auch Kolumbien. Ok, ok, bueno, esto es interesante. Esos Hauptzielländer, los países principales de destino fueron en esta segunda fase de migración Argentina, Bolivia, Chile, República Dominicana, Uruguay y por primera vez en sentido estricto Colombia. Ok, Ja, die dritte Welle, und ok, diese ist ein bisschen auch für mich neu gewesen, ja. Die dritte Welle bilden die ähm, Migrationsbewegungen von Mennoniten. ok. Ok, la tercera vele, la tercera ola, la configuran un movimiento migratorio de menonitas, Sí. religioso, ¿verdad? Ya, Ja, una das ist eine religión. Religionsgemeinschaft, die Ya, aus der Täuferbewegung entstanden war. ok. Eso fue pues una comunidad religiosa que tuvo que fue un movimiento profundo y también pues, bueno, después que derivó también en, en asociación, en formas de migración en América Latina. ¿No? Ya, Sí. Und diese kamen eigentlich aus Kanada. ok. Vinieron de Canadá, Ja, ok, ja. Also 1922 ähm, gründen circa 7000 Mennoniten aus Kanada die ersten Kolonien in Mexiko. ok. En los años de 1929 alrededor se vinieron unos 7000 menonitas hacia México. Venían de Canadá, Mhm. que es lo curioso, ok. Sí, sí. Aber sie waren deutschsprachige Leute. Ja, ja, sie Ok, waren deutschsprachig. ok, pero Sí, ellos eran germanohablantes, venían de Canadá, pero eran germanohablantes, ok. ja. Und 5 Jahre später haben sie Kolonien auch in Paraguay gegründet. Ok, después, en 5 años después, fundaron colonias en Paraguay, o sea, 1927, ¿no? Und seither äh, machen Mennoniten, also vor allem in den zentralamerikanischen Ländern wie Belize, Costa Rica, El Salvador, Guatemala, Honduras, Nicaragua und Panama, Ja, einen Großteil der deutschstämmigen Bevölkerung aus. Also o- sie bilden diesen Großteil der deutschstämmigen Bevölkerung. ok. Y en ese momento ellos se sitúan, se asentaron en Belice, Costa Rica, Salvador, Guatemala, Honduras, Nicaragua, Panamá, y fundaron la mayor parte de los asentamientos de germanoparlantes en esos países. Increíble. Das ist Mhm. unglaublich. Das wusste ich. Ja, ich auch nicht. Also ich war sehr überrascht, als ich diese
ja, diese Information gefunden habe und gelesen habe. Und es ist ja auch heute noch so, dass es die Mennoniten sind, die den Großteil der deutschstämmigen Bevölkerung ausmacht. Es ist noch Genau. immer so. Es war Und die sehr wichtig. größten, ja, die größten Gruppen finden sich heute in Mexiko, Bolivien und Paraguay. Imagínate, bueno, o sea, es curioso que por una migración por razones religiosas se funden en esos lugares las migraciones más grandes de germanoparlantes. Entonces, eso hablábamos con Eva y ella nos dice, fundan como la mayor cantidad de germanos en, otra vez, México, Paraguay y Bolivia en este momento. Sí, ja. Ellos constituyen, o sea, la principal razón migratoria no fue económica, sino religiosa y de esa comunidad menonita. Ok, interesante. Ja, und an dieser Stelle wäre es interessant zu erwähnen, dass die Kolonien in Lateinamerika aus zwei Siedlungswellen hervorgehen, ja, die zunächst aus Russland nach Kanada erfolgten. Ok. Ok, es interesante señalar que este movimiento menonita tiene como dos etapas, si mal no comprendo, para en su Sí, llegada a Latinoamérica. La primera etapa es de Rusia a Canadá y la segunda asumo ja, de Canadá a Sudamérica o Latinoamérica. genau. Die erste, ja, circa um 1873. Ya, la primera Mhm, de 1873 más o menos, ajá, o sea, de Rusia a war, Canadá, entiendo, ¿verdad? mhm, Ya, war eine sehr konservative. ok, era muy conservador, ok, Ja. Die zweite jedoch, so 1930, sehr 1930, progressiv eingestellt. ok, la segunda fue de más o menos aproximadamente en 1930 y fue mucho más progresiva, aber politisch auch? Also, Also war ich nicht würde konservativ? Religion von Politik nicht trennen. In dieser Epoche, also würde ich Religion von, ja, Politik nicht trennen können. Ah, ja, ok. Como sea, en Ich glaube, 1930 llega esa segunda etapa ya a Latinoamérica. Ok, mhm. Ab dem Jahr 1920 in etwa, äh, jetzt von Kanada ausgehend, ja, ok, erfolgt die Abwanderung der konservativeren Gruppen der Mennoniten nach Mexiko und Paraguay. ok. Entonces, Also, al momento, en 1920 llega esta ola desde Canadá de grupos conservadores. Bueno, es religioso, ¿no? La religión tiene ese aspecto conservador. De Canadá a México y Paraguay, ¿verdad? Por la década sí, de los 20, ok. sí, aber das waren die konservativen Mennoniten. Ok, eran los menonitas conservadores. Sí. Und diese pflegten eben in Mexiko und Paraguay eine autarke und weitgehend isolierte Lebensweise. Ok, y ellos querían fundar en Paraguay y México una vida aislada, eh, como en soledad. Also sehr zurückhaltend, sehr isoliert von der restlichen Welt. Ok, es absolutamente aislados del resto del mundo. Ja. Und ihre Umgangssprache ¿Ya? ist das mennonitische Plautdiet. Y el Umgangssprache, el habla cotidiana de ellos es Mennonitische Plautdiet. Ja, Wie übersetzt also sie das? es ist wahrscheinlich ein Altdeutsch. Ja, also es ist Seguramente eso es eine, Altdeutsch. Sí, o sea, seguramente ese Mennonitische Plautdiet es alemán antiguo. O sea, das ist nicht Hochdeutsch. es, ich würde sagen, also mir klingt es so sehr nach diesem Plattdeutsch, was wir schon mal erwähnt haben, das in Norddeutschland gesprochen wird.
Also nicht Hochdeutsch, sondern das Gegenteil. Also Niederdeutsch. Niederdeutsch, aus dem Niederdeutschen. Ok. Also, bueno, ¿cómo lo pongo en español? Eva cree que ese Mennonitisch plaudit no le suena a Hochdeutsch, que es lo que vimos en uno de nuestros podcasts como estandarización del alemán, sino que le suena más a Niederdeutsch, el alemán del norte, que como recordamos el alemán, el Hochdeutsch es de la montaña, del sur, también es geográfico, es del norte. Ok, allá. Ja. Und wie wir gesagt haben, also Hochdeutsch hat ja die zweite Lautverschiebung erlebt. Ja, ¿Sí? Aber Niederdeutsch nicht wirklich. sí. O sea, also nochmal, also, ich habe nicht gut verstanden. Also Hochdeutsch, diese Hochdeutsch hatte in diesem Moment, also 1920, die Lautverschiebung, o sea, como la consolidación idiomática. Aber diese Niederdeutsch, also die Sprache, die diese Leute, diese Mennoniten gesprochen haben, hatte keine Lautverschiebung, no tuvo esa consolidación. Das war, was du gesagt wolltest, Was sagen ich wolltest. sagen wollte, ja. Ja. Okay. Bueno, Eva nos dice entonces que, eh, o sea, el Hochdeutsch, como sabemos, tuvo ese Lautverschiebung del que hablamos hace en unos podcasts Mhm. anteriores, es como esa acentuación o consolidación idiomática. Eso pues estaba ocurriendo en Europa en esa época, ¿no? Ya se había consolidado el Hochdeutsch, pero este Niederdeutsch, que es el de los menonitas, no tuvo esa consolidación idiomática, ese Lautverschiebung. ¿Ya? Ja. Ähm, diesen Gruppen, also diese Gruppen von Mennoniten, ja, Ja. diese Einwanderer, äh, kommen in etwa so über 400 Personen anderer deutscher Abstammung hinzu. Das heißt, es waren jetzt beziehe ich mich auf die Gesamtheit der Einwanderer. Also es waren die Mennoniten und dazu kamen ja noch über 400.000 andere Einwanderer deutscher Abstammung hinzu. Ja, zum Beispiel Deutsch-Schweizer. Deutsche Pariser. Aber diese andere Leute, diese 400.000 Leute waren nicht Mennoniten, sondern Nein, andere das waren Leute. zusätzlich. Sie, Also sie zusätzlich. begleiten diesen Prozess. Das ist eine andere Bewegung. Also, aber begleiten Mhm. die. Okay. Sí, sí. Okay. Digamos, en, concomitante con esta llegada de la comunidad menonita religiosa, eh, migraron cerca de 400.000 germanoparlantes procedentes, bueno, en esta época, fundamentalmente de Suiza, hacia la década, entre la segunda, entre la Segunda Guerra Mundial y su final, ¿verdad? Ese es el periodo en el que Mhm. seguimos. Ok. Sí, sí. Ich habe mich dann auch gefragt, also in welchem lateinamerikanischen Land leben denn die meisten Deutschsprachigen? Ok, Ja? Eva se ha preguntado en qué ciudades, en qué países, perdón, latinoamericanos viven la mayoría de los germanoparlantes. Allá. Also, und das erste Land ist Brasilien. Primero es Danach Brasil. folgt Argentinien Ok. Después sigue und Argentina danach Chile. y después Chile. Ok. Mhm. Also, aber heutzutage, also in diesem Moment, die meisten Ja. Leute, die Deutsch spricht, also die deutschsprachige Leute, wohnt en Brasilien, Argentina und Chile. Sí, en este Sí. momento la mayor cantidad de germanoparlantes en Latinoamérica habitan en Brasil, Argentina y Chile y ese es pues el orden. Ok. Mhm. Mhm. Ja.
Und ich habe mich auch ein bisschen herum, ja, herum verloren. Also ich habe mich ein bisschen verloren durch das Internet, ähm, während ich auch über das Schicksal österreichischer Migranten in Lateinamerika ähm, gesucht habe. Und ich habe sehr viele Parallele zu den deutschen Migranten gefunden. Also es gibt auch Österreicher, die nach Lateinamerika ausgewandert sind. Und also die ersten, die nach Südamerika ausgewandert sind, das waren hauptsächlich ähm, eben Bergbauer, Bauern auch, Landsknechte, die aber sehr arm waren. Ok, ok. Se preguntó Eva por los migrantes austriacos también hacia Latinoamérica y le pareció curioso que encontró como una misma tendencia. También quienes viajaban era Bergbauer, como mineros otra vez, ¿Sí? eh, Landknechtchen, otra vez como agricultores, gente de campo y nochmal, nicht mehr, oder? Also Also, Leute, Bergbauer, Bauern, o sea, sí, finqueros y campesinos, sí. campesinos, genau. Y sí, campesino, no finquero. Y, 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 y gente de campo, naja. Landsknechte, das sind Menschen, die also in der Landwirtschaft arbeiten, aber auch mit den Tieren arbeiten. Also sie machen alles. Ok, es Ja, gente de campo porque no solamente trabajan en la agricultura, sí, sino también con animales en el campo. Eso es también. Ja. Landsknechtchen, genau. Und sie machen alles. Also sie haben ein sehr gutes Wissen über Boden, über Landwirtschaft, Pflanzen, äh, Tiere auch, Tierhaltung. Ok, ellos lo hacen todo en el campo, sobre los animales, sobre la economía agraria, sobre el suelo, sobre el cuidado de las plantas. Aber sie sind keine Besitzer, sie haben Sie sind kein Land, keine Besitzer, das sind pero no son eigentlich propietarios. arme Menschen. Ja, materiell Es- arme Menschen. Y materialmente So, es gente muy pobre, lo sabe hacer todo, pero no son propietarios. Naja. ja. Und die österreichischen Auswanderer haben sich hauptsächlich in Brasilien, Argentinien, Chile und Peru niedergelassen. Ah, eso. Y también en Perú, digamos, donde migraron fundamentalmente Brasil, Argentina, Chile, como lo dijimos, pero también Perú. ¿Ok? Ja, die Hauptphasen der Migration äh, reichen vom frühen 19. Jahrhundert bis nach dem Zweiten Weltkrieg. Ok, la principal migración empezó fundamentalmente desde el inicio del siglo XIX hasta la, hasta la posguerra, la segunda posguerra, la Segunda Guerra Mundial. Después de la Segunda Guerra Sí. Mundial, la segunda posguerra. Mhm. Also nach Brasilien sind zum Beispiel schon 1820 Tausende Österreicher aus Tirol und Vorarlberg Ya, ausgewandert. ya. A Brasil, más o menos en 1820, migraron hubo una migración fuerte de austríaca al Berg, was heißt das? ¿Cómo? Altberg, also Leute, nochmal Bergleute, Altberg, hast du gesagt? Nein, Vorarlberg. Das ist ein Bundesland in Österreich, ganz im Ah, Westen. desde un lugar de Austria que se llama Vorarlberg, que eso no tiene traducción. Ok, Vorarlberg. ok. Mhm. Sí. Und 1933 gründeten diese Auswanderer oder einige von diesen Auswanderern in dem Bundesstaat Santa Catarina die Ujú. Kolonie 13 Linden, auf Spanisch Trece Tillas. Entonces, Tilias, Also vea, en nicht Brasil, Spanisch, sondern Portugiesisch. ok, Trece Tillas. ok, en 1933 esa gente que migró otra vez de Austria hacia Brasil fundaron el Bundesstaat como el departamento o en el estado de Santa Catarina
la ciudad, imagino, Dreizehn Tilias, o sea, 13 Tilias, ¿ya? Sí. Und diese Gemeinde ist die größte weltweit von Auslandsösterreichern. Ok, esa ciudad es la más grande en todo el mundo de austriacos migrantes o que Mhm, emigraron. Sí, sí. Und ab 1938 kommen ok. unzählige jüdische Flüchtlinge hinzu. Sí, desde Ja, 1938 llegaron sehr muchos viele. judíos. Naja. Ja. Und diese lassen sich auch vor allem in Rio de Janeiro nieder. Ok, muchos se quedaron en Río de Janeiro, en Brasil. Naja. Mhm. Also nach Chile äh, wanderten die Österreicher bereits Mitte des 19. Jahrhunderts. Also nicht bereits, sondern erst. Erst. Also Ok, etwas en Chile. später als nach Brasilien. Ok. ¿Sí? Al final del siglo XIX, hubo una migración fuerte de austriacos hacia Chile. Ah, Naja. Chile, sí. Und es waren Österreicher aus dem Bundesland Tirol, ja, Eran vor austriacos allem del von estado Tirol. Zillertal. Nochmal, vor allem, Vor allem aus dem Zillertal. Zillertal ist eine Ortschaft, ein Ort in Tirol selbst. ok, ok, Sí. ante todo de Zillerhalft, Zillertal. Zillertal. O sea, que eso es un Mhm. lugar de Tirol, de la ciudad de la que hemos dicho Sí. ya que migraron muchos germanoparlantes hacia América. Naja. Mhm. Ja. Und ich weiß nicht warum, aber diese Österreicher haben sich in Südchile niedergelassen. Ach so, ella no sabe por qué, pero muchos de esos Ja, chilenos, muchos de esos migrantes austriacos se asentaron al sur de Chile. ja. Vor allem in der Region um den, ich hoffe, ich spreche jetzt den Namen richtig aus, äh, Jankie, nein, Jankiwe See. Kennt Ok, ihr diesen See? ya, ya. Sobre todo en la región Jankiwe. de Chanquihue. Ok, Eso. entonces, ok, Chanquihue. Al sur de Chile, como sea. Ok, See, See. Und da haben sie Siedlungen gegründet. ok, allá Ja, fundaron asentamientos. ja. Und weitere Einwanderungswellen erfolgten äh, ab 1938 durch Exilanten, Ya, die in Santiago den Verein Austria Libre gegründet haben. Austria Libre. Und was ist Austria Mhm. Libre? Was ist, Es das ist ist ein ein NASA? Verein. Ein Es ist Verein. ein Verein. Ach Mhm. so, ein Club. Ein bisschen mehr, ist ein Verein. Wahrscheinlich mit ein bisschen, mit politischem Charakter, ein bisschen, nicht nur kulturell, sondern auch politisch. Ok, bueno, en Mhm. 1938 llegan exiliados a Santiago de Chile y fundan allá en Santiago un movimiento que se llama, no sé, un Verein, una sociedad que se llama Austria Libre, que no es solamente cultural, sino también política. Claro, la época es muy Mhm. política, 1938. Naja, Sí, sí. Nach Argentinien sind sie ausgewandert, aber erst im späten 19. Jahrhundert und eher zu Beginn des 20. Jahrhunderts. ok, en Argentina migraron hacia el final del siglo XIX y al inicio del siglo XX. Los austriacos. Seguimos en la Ja, migración de Austria hacia Latinoamérica. Naja, ja. Es war ja so, dass die Nationalsozialisten in Österreich die Macht ergriffen hatten. Und da sind Tausende von Österreichern geflüchtet, überwiegend jüdische Österreicher. Ja. ok. Pardon.
Ja. Nochmal, bitte, Und nochmal. Ich habe nicht gut gehört. also es waren überwiegend jüdische Ah, Österreicher. eran sobre todo judíos austriacos los que emigraron allí a Argentina en esa Ja. década, a Und finales zwar del siglo. haben sich diese in Buenos Aires niedergelassen. Y ellos se quedaron en Buenos Aires. Ja. Und zuletzt Peru. Also hier ist besonders die Kolonie Posuso zu erwähnen. Ok, allí creció y finalmente, digamos, hacia Perú y allí se Mhm. fundó la colonia, ¿no? ¿Cuál, bitte? Wie heißt diese Kolonie? Posuso. Posuso. Ok, Mhm. ja, Ja. Die wurde bereits 1859 von österreichischen und deutschen Auswanderern aus dem ok. Tirol und dem Bregenzer Wald gegründet. Ok, fundada más o menos cerca, o sea, el inicio de la fundación de esa colonia en Perú tiene lugar como a mediados del siglo XIX, 1859, y los migrantes procedían de Tirol y de otra ciudad, das ich nicht gut gehört habe. Wie heißt das? Wie war das? Bregenzer Wald. Regenserwald. Ese otro, Bregenz. Bregenz, Regenserwald. ja, Bregenzer Wald. Das ist eine Ok, Region auch in Vorarlberg. Bregenzer Wald. ok, Das ist Regenserwald ganz es, im Westen. Ja, ok, todo eso es en el oeste. Ok, ja. Und mit der Zeit kamen auch andere Österreicher dazu. Äh, also bis 1945 und einige Jahre noch danach. ok. Después llegan otras olas migratorias posteriores a 1945. Ja, ähm, also ich habe auch gelesen und es ist auch meine eigene Vorstellung, ähm, dass mh, nicht alle Einwanderer nach Lateinamerika, sei es Deutsche, sei es Österreicher oder Deutschschweizer, in Lateinamerika ihr Glück fanden. Ja, es Ok, war nicht für alle einfach. Ja, also sie haben zwar ihr neues Leben versucht aufzubauen, sie haben ein neues Glück gesucht, vielleicht gefunden, vielleicht auch nicht. Ich habe auch gelesen, dass sehr viele auch versucht hatten, zurück nach Europa zu kommen, was aber auch nicht mehr so ganz einfach war für viele. Aber es war ja nicht so, dass viele ihren Lebenstraum in Lateinamerika verwirklichen konnten. Ja, ok, das haben ok, auch nur die wenigsten geschafft. ok. También ha consultado, ha leído, Eva, que muchas de esas personas no encontraron su felicidad y la realización vital en Latinoamérica y que por lo mismo tuvieron que regresar a Europa después. O sea, hay muchas migraciones de alemanes y austriacos o de germano-suizos a Latinoamérica no exitosas, que terminaron ellos regresando. ¿No ya? Mhm. Ja, es kamen nicht nur, also es kamen ja nicht nur Kaufleute und Bergleute nach Lateinamerika oder nur jüdische Einwanderer jetzt aus religiösen Gründen, sondern es waren alle kunterbunt. Also aus jeder Gesellschaftsschicht kamen Menschen, also kamen deutschsprachige ähm, Menschen oder Einwanderer nach Lateinamerika. Nach Kolumbien kamen die meisten äh, ab den 1930er Jahren. Ja, 1930 ya. Ok. ja. Ahora, claro, Und claro. Naja, also etwas schnell. Sí, mhm, migraron comerciantes, gente por razones religiosas, mineros y demás. Y ahora pasamos al tema de Colombia.
La migración fuerte tuvo lugar desde la década de los 30 del siglo XX, perdón, 1930, desde los 30 del siglo XX. Ok. Ja, also die erste größere Einwanderungswelle nach Una- Kolumbien ya, bestand aus politisch motivierte Exilanten. ok. Ja, La primera gran ola migratoria hacia Colombia tuvo lugar o surge por razones políticas, exiliados sí, políticos en los 30 ja, del siglo XX. ja. Ajá. Genauer gesagt war das so um 1938, 1939. Eso, para ser los más exactos, 1938, entre 1938 y 1939 empieza el asunto. Ajá. Sí. Und heute leben in etwa 1000 Österreicher in Kolumbien, also hauptsächlich in Bogotá, Medellín und Cali. Ok, y hoy viven miles de austriacos en Colombia y fundamentalmente en Bogotá, Medellín y Cali. Eso, Ja, die Gründe, äh, die Gründe, warum auch heute Österreicher nach Kolumbien auswandern, ok, ähm, können gesellschaftliche sein oder diplomatische oder ganz einfach familiäre Bindungen. ok. Las razones por las que hoy migra la gente a Colombia de Austria, pero me imagino que también los germanoparlantes en general, es por razones sociales, diplomáticas, pero también por familiar Referbindung, ¿no? Por relaciones familiares. Sí, sí. So, Fernando, und jetzt abschließend möchte ich nur noch so viel erwähnen. Ähm, Man sieht ja, dass die Rolle, äh, welche die deutsche Sprache zwischen Mexiko und Südchile spielt, eine sehr vielschichtige ist. Ok, y ahora para cerrar, nos dice Eva, quiere señalar que en este momento el papel que juega el idioma alemán entre México y la zona más austral de América, que sería el sur de Chile, tiene múltiples direcciones. Ajá, naja, Sí, also es ist ein Riesengebiet eigentlich. Es ist eso es una región gigante, ¿no? Eso, o sí, sea, entre el es norte de ist, México y Suramérica es una cosa absurdo lo grande, natürlich. sí, Naja, es ist fast endlos, grenzenlos. Ja? tiene Ähm, und in diesem Gebiet gilt die deutsche Sprache unter anderem als Herkunftssprache, Ja, Arbeitssprache ja, oder genau. eine Fremdsprache, die man in der Schule lernt, Ja, oder eine akademisch vermittelte Kultursprache ja, oder eine Zweitsprache, die man in der Familie lernt. ok. Entonces, digamos, en esa ciudad que es como Grenzlos, dice, lleva casi que no tiene límite en ese territorio que va desde México hasta el sur de Chile, desde el norte de México, el alemán juega distintos eh, papeles, ¿no? Distintos roles. Lo primero es el origen, la procedencia. El segundo es un idioma de trabajo, una Arbeitssprache. Lo otro es también que es una lengua extranjera que se aprende en el colegio o en una entidad como la nuestra, pero también facilita el intercambio académico y cultural, que es el caso como muchos de nosotros hemos aprendido alemán por razones académicas. Y también se utiliza como primera lengua extranjera, como Erste Fremdsprache en la familia, ¿no? Como una lengua en la que se habla en familia, pero como segunda lengua. ¿Ah, ya? Ja. Ähm, was mir so in den Sinn gekommen ist, während ich das so mich eben eingelesen habe, ist die Tatsache,
dass es wunderbar ist. Es ist ein wunderbares Ereignis gewesen, die deutsche Sprache oder genauer gesagt verschiedene Dialekte der deutschen Sprache bis nach Lateinamerika zu bringen und sie so zu pflegen, wie sie sind, in ihrer Natürlichkeit zu pflegen, so gut es auch geht. Denn hier in Europa verschwinden langsam Dialekte. Okay. Und es hat mich gefreut zu erkennen, dass gewisse Dialekte in Lateinamerika, in den verschiedenen lateinamerikanischen Staaten, in ländlichen Regionen oder auch in Städten noch erhalten bleiben, gepflegt So, werden. ok. Bueno, dice algo curioso y bonito, Eva, y es que le parece como maravilloso, y es que esa migración del alemán hacia Latinoamérica ha contribuido a que pervivan esos distintos dialectos, que lo que se ve en Europa, y como veíamos al inicio de esta conversación, que esos dialectos tienden a diluirse, a disolverse, a imponerse el alemán estandarizado, en Latinoamérica como que perviven en esas comunidades o en esas eh, pequeños grupos en los que se habla alemán esos Mhm. distintos dialectos. Ah, ja? Sí, Interesante. ja, ja. Muy bonito, Eva. Vielen Dank für deine schöne Arbeit. Vielen Dank auch dir, Fernando. Und ja, ich würde gerne, also die Zuhörer, die vielleicht mehr zu diesem Thema wissen, dass sie das uns mitteilen in den Kommentaren und sollten sie eine Information für nicht ganz richtig finden oder gar empfinden, können Sie dies ruhig auch in den Kommentaren vermerken. Also das ist Okay. alles offen und würde mich auch Bueno, sehr freuen. ok. Eva nos dice que le alegraría mucho leer comentarios sobre estos temas. Si hay algo que interese adicional, lo podemos considerar. Si hay algo que sea correcto o algo que se quiera comentar adicional con mayor precisión, también se puede hacer y que estamos abiertos. Y eso, digamos, es como una actitud que siempre tenemos a cualquier observación y a cualquier comentario. Muy bien. Bueno, Okay, vielen Dank, Eva, nochmal und wir sehen uns wieder. con mucho gusto, Fernando. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Okay, bis zum Okay, nächsten Mal. bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss. Okay. Tschüss.